E-Banking, ech maache meng Bréiwer, mäi Courrier, Kontakter mat mat mengen Kanner, Frënn, dat geet alles iwwer iwwer den de PC. Also Mobilitéits-App ass op mengem Handy, ech kucke kee Fahrplang méi, ech ginn op mäin Handy kucken an dat hunn ech hei vun vun de Mataarbechter eben installéiert kritt. Déi aner Säit, wann ech eppes mam Handy brauch, kucken ech et am Handy. An ech maache ganz vill mam Handy. Ech léieren och ëmmer gär bäi. An den Dag maan ech dann, wann ech elo een Dag kee Sport hunn, da maan ech mäin Dag gemittlech un, ginn ech an Esch mäi Kaffi drénken, ech gi mat mengem Hond eraus, ech kache mer eppes an da mëttes raschten ech an da ginn ech mëttes erëm eraus. An dann, ech begéinen ëmmer Frëndinnen, déi mat den Handyen eppes maachen, ech sinn ëmmer virwëtzeg. Ech benotzen mäin Handy, ech benotzen Luxtrust, ech benotzen mäi Guichet relativ all Dag an jo soss, ech gesinn net an wat ech nach bräicht. Déi si mir ganz wichteg. Dat ass eigentlech liewensnoutwendeg, fir a Kontakt ze si mat der noer Famill. A mir hunn dat haaptsächlech gutt gemierkt, wou mer an der Pandemie waren, dass déi digital Kompetenzen immens vill Roll gespillt hunn, well et huet ee sech op eemol op enger klenger Insel gespuert, ouni Kontakt ze hu mat der Famill. Mä ech maachen dobäi awer och eng eng Rei administrativ Demarchen. Ech schreiwe Bréiwer, ech klasséieren déi dann och op mengem Computer. E-Banking ass och dobäi, Rendez-vous beim Dokter fixéieren, eng Rei Hobbyen, dovun den Haapthobby ass Genealogien, awer och Fotoe maachen an dann déi traitéieren, wa se net ganz gutt erauskomm sinn, an dann eng Rei Informatioune kréien, geet och op den Déngen, dat ass d'Wieder, d'Rees, wa mer op d'Rees ginn, d'Noriichten hunn. Wat op de Fliger iwwerhaapt flitt an esou, bon, etc. Op engem Tablet esou. Ech hunn zwar keng doheem, well ech sinn net technesch begabt, mee dat ameséiert mech awer. Déi Hürde si fir mech Ganz wichteg elo fir dat ze soen, ech kommen eens mat engem Computer, mee déi Logiciellen, déi da kommen op eemol, dat, do ginn ech guer net gutt eens domadden. Ech ticken do vläicht als eeler Persoun net domadden, dass ech da wéi laang muss sichen, wou ech wat elo soll androen a firwat dass dat elo erëm eng Kéier net geet. Je suis obligée de travailler avec tous ces appareils informatiques. C'est très difficile parce que quand j'ai fait ma carrière, oh, vers la fin, j'ai commencé à les utiliser. Et bon, je, je, je suis quelquefois en grande difficulté avec euh, tous les, les moyens modernes euh, de communication. Ech huele mer Notizen, ech soen, hei déi do Punkten hunn ech net verstanen oder effektiv kënnt bei mir och, well mir feelt d'Gewunnecht, zwou Saachen, déi si lo perséinlech, net ze vill sech dat mierken, Gedold, dat ass eppes, wat dem Carlo Speltz bei esou Recherchen nach feelt, mee da kommen ech heihinner bei de Philippe Funck, dee laacht dann gutt an da schaffe mer dat op an da geet et virun. Heihinner kommen a sech fir d'éischt emol, jo dat ass scho mol déi éischt Etapp, Dee Schrëtt maachen, wou ech och nach elo grad e Frënd bei mer hat, dee wëllt dat e bësse sou ignoréieren, mee déi Welt geet ëmmer méi schnell an ech wëll einfach dorunner deelhuelen. Ech wëll net do den Zuch verpasst hunn. Dat ass einfach fir privat Saachen, fir, wann ech elo u mäi Projet denken, geschäftlech Saachen, Kontakt mat Famill, Frënn, dat geet ëmmer méi oder bal nëmmen nach mat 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 Internet, E-Mail an esou weider. Ja, fir d'éischt ëmmer meng Fra, ha, zënter 44 Joer déi nämmlecht, ha, bon, déi ass ganz frou, datt se kann hëllefen, well dacks, an dat ass d'Differenz zwëschen engem Mann an enger Fra, dacks hunn déi eng aner Iddi wéi Männer. Dat ass positiv an ech kréie wierklech vill Hëllef vu meng Fra, mä trotzdem dacks. gi mir net eens, dat heescht allezwee bleiwe sitzen op de Problem en op de Froen an jo, dofir sinn ech och hei. Jo. Ech siche mer Ënnerstëtzung bei mengem Mann, mee awer och am Internet, also bei Google oder iergend Maschinnen, fir wou ee kann nokucken. Och hei heiansdo Wikipedia, wat jo am Fong just e Programm ass, mee meeschtens am Google. A wann ech Froen hunn, sou wat Lëtzebuerg be, ginn ech ënner mei Guichet, do fannen ech ganz vill. Wann ech Ënnerstëtzung brauch, da froen ech mäi Bouf, deen ass IT-Spezialist. Ah jo, wat ech mer an de Kapp setzen, dat wëll ech och. Ech wëll och ëmmer bei deem Neitste sinn, well de Bouf seet ëmmer, Mamm, du muss dat do léieren, dat do kënnt elo nei eraus. Éier et emol erauskënnt, dann déi mech dat scho léiere goen. Seet e, Weess de, wou s de gees? Da komm bei mech. Sot ech, Nee, ech hunn de Bip. Well de Bip hëlleft mer ganz vill, egal wat fir eng Fro dass ech hunn. Bis elo huet de Bip mir se gehollef léisen. Bah, ech froen elo ee vun de Kanner vläicht, wann dat geet, oder mir sichen zu zwee, fir awer d'Léisung ze fannen. Mee et kascht eis vill Zäit. J'ai une petite fille qui a 25 ans et qui étudie en Italie, je lui téléphone. Sinon je prends, je, je cherche sur Google, je pose la question à Google et quand je ne comprends pas, je renvoie plus tard, je recommence après. Quelquefois je demande à mon mari qui aime beaucoup l'informatique mais qui a aussi des, des difficultés, qui est plus âgé que moi mais se débrouille très bien, je dis. Mais disons qu'à deux, on n'arrive pas à faire un travail bien. À deux, c'est difficile de faire un bon travail ensemble. Donc je recours aussi euh, aux services euh, bénévoles ou pas, et des cours, des cours de temps en temps euh, du ministère. De... J'essaye d'avancer pour ne pas perdre vraiment toute euh, connaissance et toute, euh, ouais, toute capacité. Bon, pour rester un peu active. An haut sinn ech elo fir déi éischte Kéier an de Café komm, ech mengen Smart, Smartphone Café. An do hunn ech 1.000 Froen matbruecht. Et ass méi fir mat mengen Apparater, dat heescht Tablet, iPhone, si vill Saachen drop, déi ech net kennen an duerfir ginn ech an de Cours, fir dat gewisen ze kréien, domadden ze schaffen, léieren an dann ech kréien och schéin a vill Ideeë gesot, wéi een punkto wéi bei Guichet, Internet oder esou, wat ech nach net wosst, wéi een méi einfach kann handhaben. Bah, ech géif zwar gär méi besser mat den Appen eens ginn an esou, an ech hunn ëmmer Problemer mat mengen Passwierder, wéi ech dat kann manageren. Par exemple gérer bien les passwords parce que je trouve impossible de d'avoir une une trentaine de passwords différents pour toutes choses, ça devient presque ingérable. J'ai appris beaucoup de choses, mais bon, je voudrais par exemple mieux utiliser les, les réseaux sociaux comme Facebook de manière plus efficace euh, et poursuivre aussi les évolutions continu, qui continuent et les nouvelles, euh, les nouvelles installations qui sont toujours euh, cause de changements dans le fonctionnement. C'est toujours un problème à mon âge. Jo, fir nach e bëssen iwwert de Guichet ze léieren, wat een do alles kann domat maachen. Mä fir eens ze ginn mat all deem, wat do ass, fir bäizeléieren, ech mengen, et hält een ni op, fir bäizeléieren. Jo, ech ginn an den Internetcafé an der Loupech an do kréien ech vill, vill, mir hunn wierklech eng, zwou Monitricen, déi eis dat weisen a vill Gedold hunn, kënnen 100 Froe stellen. Si hu Gedold, Gedold, Gedold. Well an eisem Alter geet dat net méi sou schnell. Haut si mer am Smartphone Café an do kommen d'Leit mat klenge Problemer, déi zwësche 15 an 30 Minutte beusprochen. An d'Leit mellen sech da am Viraus un an déi kënnen da bei eis kommen an sinn dann ee Formateur, deen hinnen hëlleft. Dann hu mer natierlech och nach d'Coursen, déi mer halen, déi méi Workshop-orientéiert sinn am Moment, fir dass se ebe konkret fir Problemer gehollef kréien, wéi Online-Banking zemools, Tablet, Smartphone. all méiglech Programmlogiksproblemer, dass se verstinn, ëm wat dass et geet, wéi et fonctionnéiert an d'Zil ass eben, dass si autonom kënnen herno fonctionnéieren an dass se och natierlech och Spaass mat der Informatik hunn, dass se gesinn, dass dat net géint se ass, mee fir se ass. Natierlech hu mer och nach Privatstonnen, dat ass eben fir wann ee méi op hir spezifesch Problemer ageet an do kann een da wierklech zimlech schnell hinne geziilt hëllefen op Froen, déi si hunn. Mir sinn haut vum Club Senior an der Loupech aus mat eisem Grupp vum Internetcafé. Dat ass e Projet am Kontext vun der Digital Inclusion beim Ministère. MyGuichet ass eppes ganz Flottes, wat mer mengen ech alleguerte kennen, wat mer och am Alldag gebrauchen. Mir sinn eis awer bewosst ginn, dass dat fir d'Seniore guer net esou einfach ass, ëmmer déi richteg Ongleten op där richteger Plaz ze fannen an och ze wëssen, wéi leen ech mech un, dat ze maachen. Dofir si mir do, mir ënnerstëtzen si. souwuel a Gruppecoursen wéi och an Eenzelcoursen. Haut den Dag hu mir profitéiert, fir hinnen einfach och emol eng Kéier e Bléck hannert d'Kulissen ze erméiglechen. Dat ass fir si immens interessant a mir wëllen domadder hinnen nach méi Loscht maachen, dee MyGuichet ze notzen an esou einfach en Deel vun eiser Gesellschaft ze sinn. Also beim Smartphone Café geht es darum, auf die individuellen Fragen von den Leuten Antworten zu geben. Das heißt, die Leute melden sich vorab an, kommen rein, bringen dann ihr Gerät mit, das kann ein Smartphone sein, ein Tablet oder ihr Laptop und stellen dann eine Frage. Und das kann alles Mögliche sein. Und wir wissen vorher auch nicht, was da kommt. Und die Idee ist halt eben, ein personalisiertes Angebot zu schaffen, weil wir sehen, dass die Fragen halt immer diverser werden. Und ähm, das passt nicht immer in ein Kursformat. Und aus diesem Grund haben wir uns entschieden, das Smartphone Café anzubieten und das machen wir in verschiedenen Gemeinden in Luxemburg. Also was den Leuten besonders gefällt beim Smartphone Café ist, dass es einen lockeren Rahmen gibt. Es ist nicht wie in der Schule oder bei einem Kurs, wo man sich dann in so eine Situation reinversetzt fühlt, dass ein Druck entsteht, dass man was wissen muss, sondern hier ist es in einem Café und ja, es ist halt eine Atmosphäre, wo man sich wohlfühlt. Und diese Atmosphäre soll halt eben auch entstehen, wenn man eben lernt, besonders wenn man über was Digitales, was Neues lernt. Und das gefällt den Leuten. Und wir haben auch Klienten, die immer wieder kommen, also seit zwei bis drei Jahren und dann immer wieder zu verschiedenen Smartphone-Cafés kommen äh, mit neuen Fragen, aber man sieht dann auch den Fortschritt, den sie machen und das ist immer besonders schön. Also mär hunn en Tablet, wou mir dann haaptsächlech Spiller maachen, awer wat reng e bësselche méi passiv ass, wou mir ee Spill drop maachen, zum Beispill Memory oder esou. Mär maachen awer och siche Musek, wou mer dann och Musekaktivitéite maachen oder och emol Fotoen op de Fernseh, wou d'Leit kënne kucken. Awer et ass méi esou, dat d'Leit kënnen kucken an och bësse sou mat drun deelhuelen, awer selwer sichen net. Dat ass schwiereg. Mir hunn eng Generatioun momentan, déi sech nach schwéier deet, domadden ze schaffen. Ech denke sou an 10, 20 Joer ass déi Generatioun anescht, well déi Generatioun, déi momentan do ass, déi si frou, wa se mat engem normalen Telefon kënnen telefonéieren an och an Spiller och léiwer méi analog maachen.